Mo ang surima hai, ang surima sa hai habwi thangkha. Oke, abono twi tongthokjak bai na. Aboni sai nwng abono saima di, nwng chuknohani borok. Aboni bagwi jeswk phano saka khe ma khnao. Soitan nwng jephuru sanai, "Get out! Satan, get out!" Jephuru nwng sanai, ongkhorwi thangnai. "Disease, get out!" Nwng jephuru sanai. Oke, nwng jephuru sanai, a bemar, a disease, a rog, nini ani ongkhorwi thang painai. Amen. Nini thani authority tongo. You are the powerful man. Hallelujah. Praise the Lord. So, o bukhuk hai khe ba o tongmung, amo aswk expensive wngkha, aswk dam, aswk morok jaga chwng sok paikha, aboni mungsa bai phano sujaknai kwrwi. Hallelujah. Praise the Lord. Boroni je Khoroksa swk chapter 10 ni verse hwnkha khe 1. Chapter 10 verse 1. Aboni ulo Subrai teibo sagri khorok 70 rokno chongkha. Bo thangna hwnwi tongma kami rogo, town rogo borokno khoroknwi, khoroknwi, khoroknwi khe rohorgra kha. Okay. Tamsa, the Lord now chose 72 other disciples and sent them ahead in pairs to all the towns and places he planned to visit. Mane, Jisu thangna hwnwi kwbangma plan khlaijak jaga tongo. So, bo thangya bo sabono rohorkha? Bini sagrirokno rohorkha. Okay, kaisa kaisa thaio khoroknwi khoroknwi khe rwi rohorkha hinwi sao. Hallelujah. Praise the Lord. Jisuno sininai rok chwng oro heritage o room o tongnai rok simi da? Tei kubun jagao tongkha da? Hallelujah. Same omo hai kheno tamo Jisu Khristo choose khlaikha khoroknwi khoroknwi khe tei kwbangma thaio bo je thana hwnwi songwi tongma jagao rwi rohorbaikha. Hallelujah. Praise the Lord. Tamo khaboni pore next pore di. Bo borokno hai hwnwi sakha, "Mai kwbangma mwnwi tongkha, yang le ranai se bangya. Aboni bagwino bini mai rana bagwi teibo borok rohor di hwnwi nokphang sano san di." Hallelujah. Praise the Lord. Tam saka, "The harvest is great, but the workers are few. So pray to the Lord who is in charge of the harvest. Ask him to send more workers into his field," hwnwi sao. Amen. Naidi, mai tamni sao jagao, mai? Mai kwbangma mwnjak. Tabuk main problem khe tamo? Ranai kwrwi. Hallelujah. A mai mwnjak hwnmani abo sabono sawi tong sai de man? Nono ano chwng jotono sawi tongo. Hallelujah. Tini tongma borok sao, ang ba tei kubun dormo se khlaio hwnwi hwno. Okay, kaisa klaisa kok, mane bukhuk twi ongkhormani kok tamo, ang ba tei kubun dormo se khlaio. Kaitor bana, phiya ba elembak tamsa mai kumun kwbangma hwnwi sao. Tangwi hwnmale Jisu Khristo 2022 a bisini slai swkang jotoni bagwi tamo wngkha bigra khe achai phaikha, jotoni bagwi tamo wngkha bujakha, jotoni bagwi thwi saklaikha, jotoni bagwi oke bebak poja a hilik rokno rujukha, tei cross sakao thwi kwthwini besani kwplai wngwi thangwi bachakha, a kwplai khe thangwi bachamani bai, a thwi kochokmani bai joto borok kwthar, kaham, a mwthangjak wng jaga sok paikha. Amen. Hallelujah. Tabuk maybe ang ba tei kubun chwla hwnwi borok rok sawi tongwi mano, but saimandi nwng maybe saimiyani bagwi phano a kok sai tong khna, but kubui hwnkhe obo se nwng tabuk mai kumun se. Amen. Mai kwthwngno ranani bagwi kebo borok thangya, but kumunno hwnkha khe ranani bagwi khetoro thango, tei kwlai sakno rawi naharo, tei tolo dai rwphaio. Amen. Tabuk nwng mai kumun nwng saimana nangnai, tomono saimankha khe nwng rajakna bagwi ready wngna nangnai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tangwi hwnmale saimaya hwnkhe se tabuk, kwlaisa kok bai hwnkha khe, romdi, chwng tok jephuru pai twi phaio nok rogo. Puila hwnkhe nok siniya no na, bini je nok. Hwnkhe waini waitham chwng tamo khlai rom romwi sobwi ma rwo. Hwnkhe jephuru loi wngwi thango, chwng bono tei dagina nangya. Kwlai sakano bo bini a nogo thangwi habwio. Hallelujah. Maybe nwng Jisuno nini Subrai hwnwi saimaya phano wngwi tongkha na, saimaya hwnkhe tini saiman sidi. Saimaya hwnkhe teibo jora nani saimandi, bujidi, Buji kha khe nwng tei mungsa swk jagao keboni sahara nanglak. Tok jebo jephuru bini lama kaham khe sai mano bo kwlaisa khe a tok nok bisingo habwi ma hai. Nwng bo kwlaisa khe no a Jisu Khristo tongwi kwplai khe yapri sawi mannai. Amen. Hallelujah. Aboni bagwi no tamo khlai kha, tini abo hai towns rogo, kami rogo kwbangma thaio Jisu Khristo je sabo, hai khe ba Kaitor je sabo, abono saimaya wngwi tonglai kha. Hallelujah. So Jisu Khristo tamo khlai kha, bo saichung to bebak jaga thangwi manya, aboni slai le bo 72, abo hai bini sagri choose khai khe bo borok rokno tei khoroknwi khoroknwi khe kwbangma town o, kwbangma kami rogo rwi rohor kha hinwi sao. Amen. Tangwi hwnba kwbangma borok je bo kwthar wngkha, kaham wngkha, saiya bo, abono saimanna bagwi, a Kaitor sabo, abono sirinani bagwi rwi rohor kha. Next, pori di. Thang di, gekuma kwcharo, mera bwsano rohorma hai khe ang norokno rohor kha. Hallelujah. Kirima singsa kok obo. Now go and remember that I'm sending you are as lambs among wolves, hinwi sao. I'm sending you, sorry, I'm sending you out as lambs amongst wolves, hinwi sao. Tamo nai bono Kokborok bai? Geguma. Siyal hinwi ma kwlai se kok wngkha khe. Tamo? Siyal. Siyal kok hinma kha, okay, siyal no kwlai se kok buji. Geguma hwnkhe aswk familiar word ya. Edu bana? Hwnkhe tabuk siyal gana o tobuk no tok rok himwi thangwi tongo wngkha khe, a tok rok bwswk risk. Salo bwswk risk wngna? Choprojak, choprojak. Belai risk na. Oro o kok sai tongo, norok hwnkhe siyal kwbangma o mera yakarwi rohorjakma hai hinwi sao. Hallelujah. Praise the Lord. So, tabuk chini life, Jisu Khristo jephuru sok phaimani yagulo, o swngcharo bwswk danger. Sakade danger. Danger in the sense, abo norok bwthai khibinai, komorwi khibinai abo haya. Nini life hwnkhe tabuk Kaitorni yaphao, but o bwsak hwnkha khe bo jagao swngcharo. Danger bo jagao, o bwsago. Danger bo jagao, o bwsago. Tangwi hwnmale siyal kwbangma o mera yakarwi rohorjakma hai hinwi sao. Hallelujah. Siyalni target tamo? Sep ma kheno chokroknani. Khe tabuk same nini ani life o jephuru nwng Kaitor sok phaio, agi kebo nono siniya bo tabuk sininai, agi kebo Yesu suriya bo nono surnai, agi kebo hamya saya bo nono sanai, agi kebo nono lenden kwrwi tabuk khe kebeng kebeng wngwi nono bahai lama kororwi man, abo bo chaitogwi tongo. Borok bujikha. Hallelujah. Praise the Lord. Tamo tongma jorao o je amhai situation phai phuru borok rok Jisu no Subrai hinwi gosiwi tongwi manya. Kwlaisa kheno compromise khlai khibio tei bisingtwi je mani society tongna nangla, somajo mwchangna nangla, abo hai khe compromise khlaio. Mane kwlaisa kheno haino hai swngcharo kobolwi thangphiro. Hallelujah. Tini maybe first time oro phainai tongo. Kwbangma poito khlainai tei kubun no faith poito khlainai amo hai phano wngwi mano. But tini nwng sok bai kha right jagao, tongmungno o Jisu je nini bebak wngwi nwng tini poito khlainai mankha hwnkhe, yachagwi nai mankha hwnkhe, nwng kunu dino bagra jaga thangwi sogwina nangkha. Kwplai wngwi nwng tongwi mankha. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Oro Jisu Khristo bini sagrirokno kami rogo rohorkha, town rogo rohorkha hinwi sao. Hallelujah. Chwngbo bo jaga tong tabuk Agartala town o. Chini nok hwnkhe borok baksa Bisramganj o, baksa Korbogo, baksa Khowai o, baksa Ambassa o. Borok rohorjakha chwng Agartala town o. Tangwi nwng je mai kumun saiman sidi abono bororokni thani o saiman rwnani bagwi. Amen. Hallelujah. Nwng tihai kune kusia sok paiya. Kaitor ready khlaijak nini bagwi. Tang phele joto buma buphano bwsano hamjago. Nwng se aswk khe nini ama babu, mane nini ama babu nono aswk khe hamjago hwnkhe, tabuk a soi Kaitor swnamnaisa bo chwngno bwswk hamjakna. A hamjakma bagwi no tini sep kaham mano. Amen. Hallelujah. Ai kune kusia aswk khakchangmani se oro sok paiya. Tini reason kaisa no, tang male oro Jisu Khristo bini sagrirokno thangdi hinwi rohorma hai chwngbo oro phai sok paikha. Tamni bagwi o je kothoma kaham, o je nwng je tiyar wngkha, nwng je kaham wngkha, nwng je Kaitorni nukhungni, Kaitor je nono belai khe hamjago, a kokno slai khwnarwnani tei bujirwnani bagwi. Amen. Hallelujah. Hakhe nwng tabuk sabo. Kaitorni nukhungni da na swngcharni? Kaitorni nukhungni na swngcharni? Amen. Don't take any money with you, hinwi sao. Rang dana tana rwdi logi o. Nor a traveler's bag, mane kuno bag rok bo tana di, nor extra pair of sandals, extra nini kajaknai yakla rok bo nana nangya. Okay, don't stop to greet anyone on the road. Oh, sorry, on the road. Porla Kokborok bai khoroksa. Rang boya, bogol boya, yakla boya, mungsa phano ta twi di. Khoroksa phano khulumna bagwi lama ta bathak di. Nogo hapkeno o nokni kaham wngthung hwnwi sagra di. Hallelujah. Praise the Lord. Tamsa extra mungsa phano nanani. Tani himale nini life, nini thinango tamo wngnai wngya, Kaitor saimano tei nono je nangmani kwlaisa kheno kupulung khe rwnai. Amen. Oro aboni bagwi no tamsa, tini tongma borok rok rang hwnwi khaphurno thang tini o Kaitorno pogwi thangjago. Okay, tei tamo kwbangma mungsa swk ajila thang tini o Kaitor sabo abono pogwi thangjago. Amen. Norok borok no ble kubui doro. Hallelujah. Praise the Lord. Hwnkhe chwng tamo nugo o jaga o thangkha hwnkhe no, nwng a nogo habwi kha hwnkhe no, nok belai kheno tamo sa, o nukhung belai kheno, ha? Hallelujah. Nwng kwrwngsa jaga thangkha khe khoroksa nwng bai malai kha khe ba nukhungo thangkhe tamoni sai sa, o nukhung belai kheno Kaitoro kaham. Amen. Borok khoroksa malai khe nwng tamni sanai, nwng belai kheno kaham se Kaitor. Amen. Just nwng thang khe malai khe just saga di, nwng belai kheno kaham se Kaitor. Tamni sanai, nwng belai kheno kaham se Kaitor. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, wherever you enter someone's home, first say, "May God's peace be on this house." Kaisa se khoroksa se nukhungo thang kheno thangwi sai gra di sao. O nukhung belai kheno khakchangjak, hamchajak tei hamari gwnang se. Tangwi mala abo se chini sinimung. Amen. Hallelujah. Abo pore tamsa, pore da verse 6. Aro bwkha kaham borok tongkhe norok kaham wngthung hwnmani o kok bini thani nangthung, kwrwi khe ba norokni o kok ta nangthung. Okay, tei khoroksa pore di, khorang kotor khe. Kwrwi yang chwla rok khorang kotor pore da. Aro bwkha kaham borok tongkhe norok kaham wngthung hwnmani a kok bini thani nangthung, kwrwi khe ba norokni a kok ta nangthung. Buji kha ble, kaham khe khna di. If those who live there are peaceful, the blessings will stand. If they are not, the blessings will return to you, hinwi sao. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Norok ang tabuk khoroksa malai kha, hello sister bai. Hello sister, nwng belai hamchajak se. Kaitor no hamjago, nwng kwthar se. Ang sabo, "Huh?" Mane accept khlaiya ta kok no. Hwnkhe tamo wngkha nai bini joto Kaitor blessings ready khlaimani, a blessings bebak no. Nini ro. Amen. Hallelujah. So nwng khoroksa no jephru, "You are blessed person," hwnwi nwng jephru declare khlaio. Nwng belai hamchajak se, hwnwi nwng jephru sao. Aphuru blessings thangwi tongo, Kaitor bono bless khlai tongo. Abo se bo abono, "Hey, tor biyang biyang nang kok sai tong." Mane accept khlai abono kwtal khlai. It's okay. Bono ta blessings rwmani se, bo accept khlaiya. Hwnkhe ani to ani blessings tongo no. Bini manthai se ang thani sok pai sinai. Hallelujah. That's the benefit of good news. Hallelujah. That's the benefit of word of God. Kaitor ni kok samani, Kaitor rok khakchangma rwmani, a je soi sinimungno nwng borokni thani yapharmani, abo hamari se. Hallelujah. Abo nini bagwi blessing, bini bagwi blessing. Abo se bok ya se yachakliya, bini manthai ani thani sok pai sinai. Amen. So, tini kwbangma maybe aswk phaikha kun mote khe bo nangwi mano, khunju biya nang sai manya. Tobono kwrwi khunju oro hwnkha khe ba nini manthai. Oro je manani jogo borok manthai. Oke, nwng khe ba mana bagwi phaimani bukcha ba bukcha nogo kiphilnai. Tang male a je Kaitor nini bagwi yapharmani abo nwng accept khlaimani bagwi. Amen. Hallelujah. Aro dhonnobad, tamni sanai. They came from Babylonia, right? Okay, borok Babylonia phaio to. wngkha, borok wanjwi bosongni, haiphano tini belai kheno naithok borok achuk laijak, Kokborok je tongnai বুঝেন না, তো বিশ্বাস করেন যে আশা করে আপনারা এখানে এসেছেন, আপনারা মাগনাং হবেন না। Okay? Hallelujah. Praise the Lord. Naidi, Kaitor omo haino nwng jephuru poito khlaio, okay, abo bahai khe nini thani o kupulung wngkha nwng abo sai manslaiya. Chwng khe lama naio, yakni de phaino, yakni de phaino, but Kaitor bahai khe bless khlai, abo kebo lama nai manya. Abo hai khe kupulung wngwi thang baio. Amen. A Jonani kokno jora muitu mano. Jona khanani naikha, yoknani naikha. Okay. Ulo bo thwiman thangsinai hwnwi bo twio poito bakhlaiya. Abo sa aswk monogwi naharo. Okay, a monogwi naharkha khe ba a bom bisingo mungsa se khamkha khe tamo nai ani bikhi se nai ble bo 3 din hor tam sal tam a bohok bisingo. Na bikhi khao, na gelao. Asa hamanai tongwi mankho. Tangwi Kaitor bahai khe bless khlai nai di. Ani bohok bisingo hapkha mano tamba. Gela sinai. Ha? Hallelujah. Takhukno swngo bo puisa monogwi rohorma se puisa bai goli thang pai. Norok kela kaisa miya. Takhuk wngkha omo hai aswk khe digest kaham bini. Omo mungsa swk tamnai belai chini bagwi hard kwrak abo goli glak wngkha poito bini bohok goli thango. Okay. Same abo chini bohok abo hai na. Ani jagra bohok soprak lai swng na. Kaya ya, omo bwlai, omo bwlai ni salai, haiphano nai nai khe, kaisa phano aro bwlai wngwi tongya. Even chwrai phano sikiri jago, mo ko cha kha khe, tamo nai, "Hai, bwswk de moro, asai masla," ka khai kiri jak lai. Borok ta asai tongma aro, goli thang pai pai. So, bohok bisingo habo mane tamo, goli bo. Tabuk a bai sabo monok jakha? Bono goli kha. Tangwi Kaitor je jaga yak rwjak, aro keboni khomota kwrwi mungsa se destroy khlainani. Amen. Nwng se bo jaga tongna muchung Kaitorni yaphao na swngcharni yaphao. Nwng tongmani Kaitorni yaphao hwnkhe. Tongmani aro nwng tongnani muchung hwnkha khe keboni khomota kwrwi. Hallelujah. Nono tangnani ba disturb khainani keboni khomota kwrwi. Because you are the chosen one. You belongs to the Lord. Hallelujah. Nwng Kaitorno sai najak, Kaitor nono sai nakha tei nwng tabuk Kaitorni aro se. Amen. Hallelujah. Ang bagwi no Kaitor se chini phaising khe saboni khomota tong. Chwngno kebeng kebeng nani. Ta tong keboni. Kwrwi. Hallelujah. Ang bagwi direct pura authority no Jisu tam khlai bini sagrirokno rohorkha. Go. Bo jaga town o thani, kami o thani, bupra bupra o thani, thangwi kothoma kaham thani sawi di. Borok khwnakha hwnkhe ba borokni bagwi ba hamari tongo, khwnaya hwnkhe ba joto borokni manthai abo nini. Amen. Hallelujah. Ang bagwi jephuru bo sema sari chirigwi sari, sari khorang kotor khe sai khwna di bono ang kubui no, bo khwnaya khe khwnaya bini icha, khwna khe bo bo mankha, khwnaya khe bo ang thani sopainai. Hallelujah. Bini thani sopainai hwnwi samani bagwi. Sorry, ani Kaitor belai khe kaham. Bo ano bo hamjago. Tei khoroksano bo hamjago. Bebak borokno hamjago. Amen. Hallelujah. Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, paiphlaiya. Tamoni bagwi no tei tamsa nwng jephru phano khoroktham tola porinai khe norok nuknai, borok je samung provide khlaio, chadi hinwi sao. Mungsa swk nono rwphaikha ble, hey, hamjagwi, nwng abo tei, nago, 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 tei tangdi. Khoroksa hamjagwi jephuru rwphaio, tamo, belai se accept khlaiwi chadi. Aro serengmo ta phunukdi, aro nagla phunuk ta hwndi. Tamo blessings. Bo bo nono chama bagwi, oke bo bless manai, nwng bo abono chama bagwi, nwng bo bless manai. Hallelujah. Khoroksa no thangkhe tam khlaiba, twi rwo, mungsa samung phadi o, khusi khusi chadi. Aro hi, aro apri kale, aro bai tu bagan, twi tamo acting tongba. Baksa bak tong le, musungwi tongo, abo tam jani abo bini miyang. Nagra, nagra. Berai tongo, bujo sikang bai. Nung nung doro baba hai. Mungsa sa rwjak, tam jani abo nung ti, bo bai jani. Eto na, lagto na, lagto na. Lagto na. Phiya ba jephru yapharjago. Aboni slai sanai, sanai bagwi rwphai ba sadi khusi khusi. Abono o jaga sao. Pori naila khoroksa. Verse 7 pori di. Tam, kwrwi kha pori nai. A nogono tongwi borok chana nwngna rwmano chawi tongdi. Tamni hwnkhe samung tangnaisa bini samungni rang manthai kwlaio. Hallelujah. Nok khungsao khibiwi tei khungsao ta thangdi. Okay. Nwng kaisa nukhung hapnani se mankha. Borok bai kok salaigradi. Borok je norokno, je borokno mane ang phano thangkha, bo je ano tamnai charwi tongmani, khanwi tongmani je kok salai se man tongo, ah jaga tongradi. Nwng tei kaisa nukhungo ta thangdi. Tamni bebakno Kaitor aro bless khlai tongo. Jotono samung tangmani manthai mannai. Nwng khe ba Kaitor thangma bagwi asa mani bless wngkha. Bo bo nono charwna bagwi aboni bagwi bo bless wngphiyonai. Jotono jani samungni bagwi Kaitoro manthai mannai. Amen. Hallelujah. Tongthokjak da? Kha srangjak da? Verse 16 poridi. Verse 16. Jisu bini sagrirokno hai hwnwi sakha, Norokni kok khunju kanai borok bo ani kokno khunju kano. Dohadi. Khunju kano. Khunju kano. Mane khunju, ani kokno khunju khananai borok. Khunju kano. Tamni sa, poridi sa, norokni kokno khunju khananai borok abo ano bo khunju khanamani khlaio. Teisa poridi kaham khe. Jisu bini sagrirokno hai hwnwi sakha, Norokni kok khunju kanai borok bo ani kokno khunju kano. Buji khna de? Khna-o ni pori se aro, buji ni kabo ke tamo kano ni kabo ke. Jisu bini sagrirokno hai hwnwi sakha. Jisu bini sagrirokno hai hwnwi sakha. Norokni kok khunju kanai borok. Khunju khnanai borok. Nini kokno khnanai borok hinwi sadi. Nini kokno khnanai borok. Bo ani kokno. Bo khnamani. Khnamani khlaio, hai no le? Okay, cholo, ang pori se khnadi. Then he said to the disciples, "Anyone who accepts your message is also accepting me. And anyone who rejects you is rejecting me. And anyone who rejects me is rejecting God who sends me." Clear, brother? Hallelujah. Teisa pori do khnadi. He said, mane Jesus said to his disciple, Jesus said to his disciples, "Anyone who accepts your message is also accepting me. And anyone who rejects you is rejecting me. And anyone who rejects me is rejecting God who sends me." Hallelujah. Sagrirok khoroksano Kaitorni kok thangwi saikha. Hallelujah. Tabuk a sagrini kokno khnao mane tamo? Jisuni kokno khnao. Jisuni kokno khnao mane tamo? Kaitorni kokno khnao. Abo se join no khnao le. Norok tini je khnai tongmani, abo Jisuni kokno khnai tongo. Ar Jisuni kokno khnao mane tamo? Kaitorni kokno khnai tongo. Abo interrelated. Amen. Tamo aswk abo phoro phoro hai tamo oro phoro phoro kok sai tongo, phoro sirigwi tongo phoro. But naidi, chwng o jaga like instrument. Buji khna ble kaisa manwi hai se borok. Phiya ba sarwi tongnai yang saka, okay, a sakani tei saka tabuk kwrwngjak. Nwng o kokno tongno gosina wngkha khe nini bagwi benefit sibino, profit sibino, loss kwrwi. Amen. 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 Aboni poito, nwng bwswk jora serious o kokrokno twi, Kaitor je nono hamjago hwnmani nwng kubui kubui da gosiwi na. Jisu Khristo twi nwng je kwthar wngkha, nwng abo kubui kubui da gosiwi na. Nwng je tabuk borok kwthar, kaham, majra kwrwi tei Kaitorni nukhungni nwng abono gode gosi sadi. Jisu je nini bagwi Subrai, nwng gode gosi sadi. Hallelujah. Praise the Lord. Tongthokjak da? Aboni swrai swrai, "Anyone who accepts your message is also accepting me," hinwi sao. Nwng tongmungno tini o kokno khnai tongo, hinkhe abo Jisu nono sai tongmani, abono se nwng khnai tongmani kwlaio. Nwng Jisuno khnai tongo maneno, nwng Kaitorno khnai tongmani kwlaio. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Mwnwijak da? Bibo. Hallelujah. Yagra debra naisik laiya. Tei bono sadi. Okay. Jehetu tamni sanai, Kokborok jehetu apnara paren na, cholo amra Banglateই boli. ঈশ্বর আপনাকে খুবই ভালোবাসেন। Yagra debra naisik se khalai. ঈশ্বর তোমাকে ভালোবাসে। Hallelujah. Praise the Lord. তাহলে ঈশ্বর আপনাকে খুবই ভালোবাসেন। ঈশ্বর তোমাকে Amen. Hallelujah. Ang chini Kaitor khe hamjaknai Kaitor. He is everything for us. Chini bagwi bebak. Amen. Hamjago abo bagwi chwng tini oro. Norok bahai ma tong, kok sai tong bro. Bahai ma tong. Kok norok mungsa sa samung kaham rok bai mano nwng abo bahai ma tong bro. Siniya khe to kisa mwnwi phano phunuknani, sinijak no khe da. Eda, chwng unknown person ni simi kisa hai saphano saya hai tong laio. Sinijak borok a jora thangwi nai thani gana o. Nwng kono kuthumjak kuthumjak ya. Hai na? Nwng jephru bokhorok sawi tongo. Okay? Bokhorok jephru sawi tongo. Jephru khoroksa swk a jorao mane sinijak borok ni thani phaikha mane rok tei kok kaham khnaliya, ulta kulukjak borok bo gana thani. Ang tamo kok sawi tongo. Naidi, nwng tini aswk siring siring achugwi tongma mani means tamo? Kaitor nwng belai bless kwthang tini. Borok tini achugwi tongma rok hwnkhe nwng nukha norok. Hai pal pal ma wnglai bwla na thukruna ni achuk lai bo hai. Nwng khe achugwi rwo hai tini thangpai. Borok tini achugwi tongwi manya. Nwng tini kwthwi de kwthang? Saboni dara twi? You are alive because of God. Nwng kwthang Kaitorni dara twi se. Hallelujah. So aboni bagwi no nwng je kwthang tini Kaitor dara twi ha asugwi tongo mwnwijak, ha khorang swrai swrai khe khwnao. Abo Kaitorni hamari ya diba? Praise the Lord. Chwng borok buphuru tamnai saksano gwnangjak rang tongphuru. Buphuru gwnangjak dala nogo tongphuru. Buphuru gwnangjak gari tongphuru. Nwng je tini kwthang, abo se soi gwnang kho. Kwthwini bagwi, kwthwini thani o gari bo important ya, dalani bo important ya. Hai ba, borok kwthwi kunu gari dalani saida man ba. Nwng kwthang bagwi se bwle, hwnkhe kwthang ma bagwi se nwng gwnang bo sio, kwrwi bo sio. Hwnkhe bobo gwnang kuk ba, kwthang ma tongmani ya diba? Hwnkhe nwng tini kwthang no bwle. Hallelujah. Hambai Kaitor. Thank you, Father. You love me, Lord. Amen. Hallelujah. So, phani next chwng pori lai. Verse 17. Sagri khorok 72 rok tongthokma bara khe kiphilwi hai hwnwi sa phaikha, Subrai, chwng nini mungwi dagi khe mwtai hamyarok suda chini kok ma khwnao. Wow, tongthokjak lai suka. Puila khe saimaya borok borokni phanno. Borok to para para thangkha, town town thangkha, thangma ba tamo, "Hey, phola hamya, kubuni." Phola hamya kharwi thang paio. Bemar ongkhorni, bemar kharwi thang paio. Tongthokjak lai suka borok, je sao bai se sio. Baksa baksa nukha bwle phola hamya rok hapjak hwnkhe, norok baksa nukya khna mokol bai da. Even tongma jaga ang thango bang nugo. Even direct sawi tongo. Aswk kamo hwnya duba borok hino. Oh, hey, ke muni se. Thangnai khoroksa borok phone khlai horo. Oke, already ang message saka, haini sakha. Phone khlai, maka number ba phone khlai. Problem tamo, swkal, bla bwrwi ni bisingo, 2 de 3 mas dhore hapjak. Gabo waisa chum phaio. Okay, phai phai ta belai disturb khai phaio. To borok abo control khai bai tong lai. Phone khai lai ya. Hwnkhe bwsai phone khai horo, hwnkhe dara nukha. Hwnkhe nini bachai hai hinwi sakha. Biko bachai bai kok sadi. Hwnkhe puila no sagra khe, kuno ni chegra khe, bolo bolo kisa kisa se, khe muni phai. Hwnkhe saiman paikha mo mungsa se, sabono, khe muni. Tamoni hambai, bo belai gisti chawi tongkha. Gisti busina ble. Bo belai no cha chawi tongkha nukhungo. Ka ang abo nai tongwi manliya, amo khe ma hambai hwnwi sao. Nwng tabo ongkhorno ongkhorya sadi, hwnwi ang bono swngmani. Nwng tei kisa tongnai nwng ta bini haino tongthokjak tong mwnwi mani kokno sawi tong ta. So direct saka, nwng tini ongkhornai da ongkhorya sadi, hakhe bo nono narwk da sinai, khawi da narwk sinai. Ang nono Jisu ni mui khai narwk sinai. Abo to, to, ang ongkhor sinai, ang thang sinai, hwnwi aphuru bo kwbangma kengainani sengkha. Nwng tei tamo kengai tongkho, nwng ongkhorna da ongkhorya sadi. Jephuru rak dama khlai sajaka, dokhok duglam phiyogwi rwsio, horo bwla. Borok maybe 9ta, 9:30 bo hai rwna. Hwnkhe borok saka duglam phiyogwi rwdi. Logo logo duglam phiyogwi rwkha, tamni thangkha a phola hamya. Aje swkalni tongnaio borok, abo kwlai sakeno, abo sakni ongkhorwi thangpaikha. Amen. Bahai nai bo leni, hai kaham khe bachakha, kok saphikha, abo khe swrai swrai jaga thang soi. Hallelujah. Ang tamo kok sawi tong, nwng phan gwnang. Nwng bono kirijak ta kha di. Bo nini kok jephuru nwng bono rak dama khlai sao, Jisuni bumung bai sao, bo abo kha khnao. Hallelujah. Abo bagwi no disciples, oro tamo nai di. When the 72 disciples returned, they joyfully reported to Jesus, "Lord, even the devils obey us when we use your name." Wow! Hallelujah. When you use Jesus' name, the devil also will obey you. Nwng jephuru Jisuni bumungno khunai, a phola hamya, a devil, a swkal, a je belai problem nwng rok wngjagwi tongmani, a rok phai nini kok masa ma khwnanai. Nwng se Jisuni bumung bai waisa phano bono ongkhor di hwnwi sa de saka. Hallelujah. Oro sagri rok puila borokni phanno sai manya. So Jisu saka tamo thangdi. Pura full authority ri rohorkha. Hakhe borok belai tongthok lai khe sabo rohor, hakhe Jisu rohoro. Jisu ni mung bai o kuni kutul kha, tongthokjak lai suka borok aswk khe tongthokjak lai kha. Borok hai dodoro dodoro samung bai mane bebak pirbai kubu kiphilwi Jisu bai malai phuru tamo saka. Jisu, nini bumung bai chwng mwtai hamyarok poito kok khwnarwi mano. Chini kok ma khwnakha, tongthok laijak suka borok. Hallelujah. Chini kok mwtai hamya poito khwnao, tongthokjak lai suka. Amoni next time sa. Yes, he told them, "I saw Satan fall from heaven like lightning. Look, I have given you authority over the power of the enemy, and you can walk among snakes and scorpions and crush them," hwnwi sao. Hallelujah. Ang norokno obo haino phan rwjak, norok chibuk bis gwnang saka tei himnai, a sindrai bis gwnang saka tei himnai, phiyaba a bis gwnang, a phan gwnang rok mungsa phano nono tamo mesili phano manglak. Hamya khlai manglak. Oro direct chibukni kokno saui tongya, a sindraini kokno sai tongya, chibukno ba hai khe rwkha hai lera mana boyang boyang ni thana bo. Oro tamo sai tong, a soitanni kokno saui tongo. Oro a phola hamyani kokno saui tongo. Tini salaio, o bachwi walai kwrak hinwi hwno. Hwnlai bo na, o bai walai kwrak, o takhuk walai kwrak, o bukhuk walai kwrak, walai kwrak a bukhuk ya, a soitan se. Nono walai kwlango, nwng sabono sini, o walai nini sini, walai na khe walai kwlai thangya. Hallelujah. Praise the Lord. Eve ni thani o chibuk twrwk sa phaikha bwle a puila ni bwrwi ni thani o. Tam saka kok phesai ya khe saui. Oke, bono bwkha o duru muduru khlai. Tei kaisa lama o ri klang thangkha. Chanai sabo? Chibuk da hadi rwkha kwthai. Bono kok simi kisa gorbo khai klang thang bwle. Gorbo to khlainai khlai ya khe thang paikha. Chanai sabo? O bwrwi bai chwla. Pheso sabo khlaikha? Bwrwi bai chwla. Nukhuna be same. Nini nukhungo tabukno problem wngwi tong khe, problem khlainai khlai khlai thang paikha. Nwng khe tabuk problem no simi nugwi tongo. A je problem to phaina khe nwng se siniya. Endola, tabuk nwng tini bemar wngwi tongo. Bemar no sasidi mo hai problem satok liya khe bono phano. Phiyaba a bemar a problem rwnai sa khe rwi khlai thang paikha. Hallelujah. Praise the Lord. Hadani Kaitor belai khe kaham. Bo ano belai khe hamjago. Jisuni bumung phan gwnang bumung. A bumung bai khe bebak samung ang khlai mano. Amen. Sagri rok khlai kha. Tongthokjak lai kha. Even Jisu bo teibo clear khe saka, norok wngkha belai phan gwnang. Amen. Chibuk twi himnai, no problem. Sindrai saka twi himnai, no problem. Kaisra, kaisra bai norok bwtharwi thangnai. Tamoni belai phan gwnang. Amen. Hallelujah. Maybe oro kwbangma bemar, okay, mungsa se rog ni bagwi phano oro sok pai khna. Okay. Hallelujah. কিছু একটা অসুখ হয়েছে বা রোগ হয়েছে, সেই জন্য আপনারা এসেছেন এখানে, কিন্তু ওই রোগের কোনো ক্ষমতা নাই আপনার উপরে, because we are the powerful people. Chwng tabuk belai phan gwnang se. Tangwi Jisu Khristo ni jaratwi. Amen. Hallelujah. কি বলবো বাংলা দিয়া? আমরা অনেক বলবান ব্যক্তি। কি কইতা? কি কইবে? Ang sai mali ase, ang kok sate sate ang sai mali. কেন? যিশুর জন্য আমরা খুবই শক্তিশালী। Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So, abo bagwi sai mandi, I have given. Jisu tamo sa, ang norokno rwkha. Bobo hai, abo hai khomota, a khomota bobo hai, all the power of the enemy, and you can walk among snakes and scorpions and crush them, hinwi sao. Amo swk phan tabuk, jeswk phano problem kotor, rog kotor, phola hamya, jeswk phano powerful wngthung, abono chwng mesenani khomota tongo, Jisuni bumung hai khe. Amen. Hallelujah. Nothing will injure you. Tamni sa, mungsa phano nono hamya khlai manglak. কোনো কিছুই tamo তোমাদের ক্ষতি তোমাদেরকে ক্ষতি করতে পারবে না। কেন? Jisu, a Jisu chini logi tongmani bagwi. Amen. Kaisa choma khe mix manglai. Hallelujah. Praise the Lord. To tongni no, pori khlai da bono. 40 verse 18. তখন যিশু তাদের বললেন, আমি শয়তানকে বিদ্যুৎ ঝলকের মতো আকাশ থেকে পড়তে দেখলাম। শুনো, সাপ ও বিচ্ছুকে পায়ে দলবার ক্ষমতা আমি তোমাদের দিয়েছি। আমি তোমাদের শত্রুর সমস্ত শক্তির উপরে ক্ষমতাও আমি তোমাদের দিয়েছি। কোনো কিছুই তোমাদের ক্ষতি করতে পারবে না। Amen. So, khomota gwnang tabuk sabo? Yes. Who is khomota gwnang? Amen. Hallelujah. Khomota gwnang sabo tabuk? Soitan na nwng? Yes. Hallelujah. Aboni bagwi tongthokdi. Tangwi tongthoknai? Chwng chuknohani borok, aboni bagwi chwng phan gwnang. Chini kok soitan khwnao, aboni bagwi ya. Ang chuknohani borok, Kaitorni nukhungni. Aboni bagwi tongthokdi. Aboni bagwi se soitan kok ma khwnao. Hallelujah. Next, poridi. Verse 20, poridi, Bangla bai poridi. তবুও আত্মারা যে তোমাদের বশীভূত হয়, এ জেনে আনন্দ করো না, কিন্তু স্বর্গে তোমাদের নাম লেখা আছে। আপনি যদি যিশুকে বিশ্বাস করেন, আপনি যদি যিশুকে ঈশ্বর বলে বিশ্বাস করেন, তাহলে মনে রাখবেন, tamo আপনার নাম স্বর্গে লেখা হয়েছে। Hallelujah. Nini bumung chuknohao swijak kha. Tangwi nwng Jisuno poito khlaio, Subrai hwnwi gosio, a chuknohani borok wngmani bagwi nwng tabuk belai khe phan gwnang. Amen. Hallelujah. Sasa khulum kwlai kha tanglaini. To tongoro chini bisingo. Kaya yak kiso. Hallelujah. But ang naisingwi tongo, mane naisingwi bo tene kwma khwnao. Even public bai tongmani ba jotono mungsa mungsa kengnai horo. Mal sula sao tang tongo, mane Jisu tera. Mane tal lungra hwnwi ang tei samani ya. Phiya ba tongmungno phaikha hwnkhe tikhlai rohornani phan bini thani tongo, nwng abono sai mandi. Hallelujah. Nwng yang yang choi khe tangdi. Ang bemar wngkha, problem wngkha, biyang thai tam chanai, bor doctor tong ya, ang doctor hamya bo ni saya. Bithi hamya bo ni saya. But nini thani phan tongo, abono chwng sawi tongo. Amen. Tangwi male doctor sabo swnam? Bo borok le idai ni. Nwng thani borok na ble? Doctor hamya da? Borok se kaham, doctor kaham no. Bithi le kaham da? Belai kaham. Kaitor swnammani manwi khwnwi bai swnamjago bo. Phiya ba bithi baswk khe kaham. Doctor baswk khe kaham. Hwnkhe tabuk a swnamnaisa bwswk kaham wngna. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Doctor অনেক ভালো, ওষুধও অনেক ভালো। ঠিক না বলে? ডক্টরকে কে বানিয়েছে? জানেন? ঈশ্বর। ওষুধ কিভাবে? ঈশ্বর বানানো ফল, ওকে, পাতা, ইয়ার মধ্যে দাম জানাই, বীজ, ওইকে নিয়েই ওষুধ বানানো হয়। তাহলে বড় কে? ওষুধ, ডক্টর না ঈশ্বর? Srai srai bwla na? Ga ang Ishwar no tamo sai tong, Jisur nam jotesto. Jisuni bumung wngkha. A bumung bai khe nwng jesa jorao phano bebak thaiono kwplai khe tongwi mano. Amen. Hallelujah. Tongthokjak da? Kha srangjak da? Hodani Kaitor ano phan gwnang khlai kha. Ang phan gwnang se. Ang tabuk tongthoknai. Ani bumung chuknohao swijak kha. Aboni bagwi. Phan gwnangni bagwi ya. Wng bole? Phan to ang Kaitor se bwsa khe already gwnang. Aboni twi twi tang tongma tongba. Ang Kaitor bwsa. Chuknohao bumung swijak kha. Aboni twi tongthoknani ble. Amen. Hallelujah. Phana ma kang sose. Bono buji kha. Hakhe tabuk omoni bisingo bo haino baksa abo hai borok tongo. Hwnkhe ang buji khaina liya. Khlaiwi bahai khe nai. Abo hai khe kaisa question phai bwla na, mungsa se khlaina muchungjak borok rok. Kubui kok no tamo ma gwnang hwnkha khe jora jora o swngcharo dialogue rwlaimani. Ma gwnang goru dapnai hinwi kaisa kok tongla na. Bo o ma gwnang. Okay. Jephru tamni sanai abo, Kaitor ma gwnang chwngno bini bwsa khlaikha. Chwng rang gwnang kha ba? Kaitor chwngno kwthar khlaikha rang rwi da? Kaitor chwngno sumsokni phiyokha rang rwi da? Abono borok goswi nai manya, a bahai khe manai. Kisa kisa to kosto khlai, kisa se khai nai. Abo hai khe se thinking sok pai. Hai da? I a jagao no borok kwchao. Tamo kwlaisa khe no je kwthar wngkha, abono goswi nai manya. Hallelujah. O chair kunu dino suda swngkha na swnamnai sano. Swngwi de man bo. Maya. To tongwi khomota. Tang ani khe swnam. Hai khe rwdi maya ta. Nini sa bo. Saya le. Sa saka o se nok nok ni chair rok. Hini bo tabuk di rok ma. Saya le. Saya. To tongwi khomota sanani. Kwrwi. Nwng sai nwng swnamwi na. Tamo swnam no. Ka Kaitor swnam le nwng kwthar wngkha. Nwng malik declare, khomani declare khaple. Chair ni bung phana swnam phana ble. Nwng table le mano. Malik phale kwthar rwkano. Khomna tongsa nwng table nani. Ri phung thang tabo. Tabo nwng ni jane ne. Aja haya. Nwng khomna to khomna affidavit khai aro bung salai bung ni table ne. Chair chair no bo. Malik kono na swnam ka. Hai na ble. Tabuk nono Kaitor kwthar hwnwi hwnkha, nwng tamo tamo nono muchungjak abono. Tamo kisa swraina muchungjak, nwng kisa kisa borok to chaya chukya khwlaio sundor gwnang. Tamo bagwi nwng bono hanaio. Hallelujah. Nini bumung se kwthar tabuk. Nini bumung se kaham tabuk. Nini bumung se majra kwrwi. Abo sabo muchungjagwi khlaikha Kaitor baithang. Buphuru swngchar se swnamjakya kho. Tabuk tei uanajak bai nang tamo kok. Yes, amo kubui. Swngchar se swnamjakya kho. Nwng aphuru no kwthar bo wngkha, kaham bo wngkha, majra kwrwi bo wngkha. Porinai de khoroksa se Ephesians chapter 1 verse 4. Ephesians chapter 1 verse 4. Yes. Kaitorni bwskango chwng kwthar khe majra kwrwi wngna twi khe, o swngchar swnamjakya sini no Kaitor chwngno Khristo twi bini borok wngna hwnwi chongkha. Amen. Chongnai hwnwi sa? Chongkha. Kwthar hwnwi, kaham hwnwi, already nono chongkha. Chongkha. Je jaga Kaitor chongwi rwmano kwthar hwnwi, nwng tamo bagwi sak sakno tang phano kwthar hwnwi gosi manya ba? Oi, pori di do. Ephesians chapter 1 verse 4. জগৎ সৃষ্টির পূর্বে ঈশ্বর তার পবিত্র, নির্দোষ এবং প্রেমময় লোক হবার জন্য আমাদের খ্রিস্টের মধ্যে দিয়ে বেছে নিলেন। Amen. Amen. Nukha ble? Yes. Tamo jogot srishtir purbe apnake beche niyechhe. Amen. Amen. Bahai khe belai kwthar, kaham, majra kwrwi khe. Tongthokya da? Nwng mwsai rok thungna nango. Hallelujah. Mwsai rok thungna nango la. Football bahai khe, tamni khorok bwswk thwngchur baksa saimanya. Bujikha, sabo khe ba defender, sabo khe ba tamo tai tamo tong la na. Striker khe tamo tong. Keeper, midfielder, bujiya borok. Abo khela nai, oh, re kha, re kha. Bujiya bo football kol phano ain kanun. Hai phano tongthok la jago bo. Nwng tabuk buji kha, kwthar hwnwi, kaham hwnwi, majra kwrwi Kaitor nukhungni tabuk khe mwsana nangya. Eda bujiya jaga, ai pori kala biyang tam kok saimanya, nigla je kok ito, sida kok ito. Je jaga buji kha, aro kha khe, tabuk ang chwrai rok bwskango kok nang. Buji kha le, siya no khe hai tong thong rwngo. Waisa khe no mobile nai baksa khe tao baksa kobor nai tongwi tong na borok nai. Sai se mwnwi tong nai. Tong na no nukha hai. Sai se mobile scroll khayo sai se mwnwi. Jana khe borok kwrwi. Aro rok wngkha khe expert. Ba tamo Kaitor kwthar wngkha, kaham wngkha, bini bwsa aro khe mwnwi jani ya. Chwng abo hingla no le. Nasi tele mo mwnwi ding gana bro. Mwnwi da. Mwnwi yo. Oh, mwnwi yo. Hallelujah. Gao mo nai di, oro te ko confuse borok tongo. Bujina naiya. Pari ba Bible se, abo phone sa. Phonasa bahai se nai do. Pori di. 25. Luke chapter 10 verse 25. Kerong phwrwngnai khoroksa Jisuno potalaiwi naina bagwi phaiwi hai hwnwi swngkha, Hodakra, kwthang tongphlaina hwnkhe ang tamo ma khlaithai klai? Bokhorok mwthangnaisa bini gana bo. Sabo? Jisu. Jisu. A Jisu ni thani phai tamo sabai bo? Mwthangna bo tamo khlainai klai sa. Mwthangna hwnwi Jisu phaio. Bo khe susu siya ko. Mwthangna hwnwi no Jisu phaio. Bo khe twi siya ko. Bono phai tamo swngbai ko. Ang tamo khlaina nangnai. Sabo a borok kerong phwrwngnai. Mane ain kanunno hamjaknai, a ain kanun bisingo tongnai. Hwnkhe ba, jehetu a borok kerong phwrwngnai ba, nini kerong tamo sijak tongna, mwthangna bagwi, borok bono ma swngsinai ble, answer tamo phaikha naidi. Pori thangdi. Kerongo tamo swijak tong, nwng tamo saui man, mankha, hwnwi Jisu bono swngkha. Yes. 27, hakhe bo hai hwnwi sakha, Nini Kaitor Subraino nini kha bai khuk bai, yak bai, uansukma bai hamjak suk di. Phiya nwng sakno hamjak twi no buino bo hamjak di. Okay. 28. Bwthakdi. Tamo swijak tong, Jesus replied, question tamo tongmani, "Teacher, what should I do to inherit life?" Jesus replied, "What does the law of Moses say? How do you read it?" The man answered, "You must love the Lord your God with all your heart, all your soul, and all your strength, and all your mind, and love your neighbors as yourself." Abo Moses ni kerongo swijak tongo. Hwnkhe tamo sa jaga o borok Jisu bai swngjakha, "Nini nwng je kerong hwnwi tongo, kerongo tamo swijak tongba?" Bo sai khwnakha, "Nini Kaitorno kha bai, khuk bai, uansukma bai hamjak suk di." Abo simi ya, sakno hamjakma hai, tei khoroksano bo hamjak di. Hwnkhe Jisu tamo sakha, "Right," Jesus told him, "Do this and you will live." Omo hai khlai di. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Tamo mani Jisu sabo, a Kaitor rohormani, bo mokol kwlangjak. Bo hamjakna nangmani, hakhe ba, bini thani o nang ni question tu phaiya oi, "O Prabhu, o mwthangnaisa," hinwi se patam sa khe khlaina nangmani. Ulta, sak sakno sijagwi se question khlai tong phai tu. Hallelujah. Nwng Jisu no sini tei tamo question ba? Nwng je borok bai kok sai tongo, nwng sini khe to nwng o question khlai na hom na. Tini a borok a question aswk nwng swngwi tongo. Tei Jisu direct sakha, "Thik hai, nwng nini Kaitor bwkha bai, kha bai, hamjakma bai, uansukma bai hamjak di. Tei obo hai kheno sakno hamjakma hai tei khoroksa hamjak di." Nwng teibo buji rwna bagwi Jisu Khristo kaisa parable bo haino sakha. Khoroksa pori di, khorang kotor khe Kokborok bai. Verse 30 ni simi pori di. Jisu hai hwnwi sakha, Yes. Borok khoroksa Jerusalemni Jerikho nokthai sugwi. Lamao bo dagaitrokni yago klaikha. Borok bini bebakno segwi bui thwi twtwi khe khibiwi khiklangwi thangkha. Okay. Tei pori di, tei khoroksa. Jisu hai hwnwi sakha, Yes. Borok khoroksa Jerusalemni Jeriko tokhlai thangmani lamao bo dagairokni yago klaikha. Borok bini bebakno segwi, buwi, thwitwtwi khe khibiwi kwlangwi thangkha. Ochai. Next. Ochai khoroksa bo aphuru achomsa a lama twi thang phaima jora. Bo a borokno nugwi pherwi thangkha. Abo hai kheno Lebi khoroksa aro sok phaikha. Bo bo a borokno naisigwi pherwi thangkha, thangkha. Phiya Samariasa khoroksa a lama twi thangphuru a borokni thani sok phaikha. Bono nugwi bo khairokjakha. Bo gana thangwi a borokni kwsarogo thok bai angurni arak phulwi khaui rwkha. Hakhe bini korai saka kasa rwui nograi nogo tubuui bono kaham khe naikha nukha. Teini salo bo nograi nokni bubagrano rukphaini rang khoknwi tikhlai rwui hai hwnwi sakha, "O borokno kaham khe naisok di, omoni slai teibo rang bai khe ang kiphil phuru abono swkaianw. Tabuk o khorokthamni bere sabo dagairokni yago kwlainai borokno hamjakma kwlaikha? Dagairokni yago kwlainaino hamjakma kwlaikha. Nwng tamo hwn? Kerong phrwngnai hai hwnwi sakha, "Bono khairoknai a borok bono hamjakma kwlaio. Thangdi, nwngbo abo haino khlaidi," hwnwi Jisu bono sakha. Yes. Bangla pori di. Pori di. 30 ni simi 37 jora. Cholo, quick. Luke chapter 10, verse 30. এর উত্তরে যিশু বললেন, একজন লোক জেরুজালেম থেকে যিরীহোর দিকে নেমে যাচ্ছিল। সে পথে ডাকাতের হাতে ধরা পড়ল। তারা লোকটির জামা কাপড় খুলে নিয়ে তাকে মারধর করে আধমরা অবস্থায় সেখানে ফেলে রেখে চলে গেলেন। ঘটনাক্রমে সেই পথ দিয়ে একজন ইহুদি যাজক যাচ্ছিল। যাজক তাকে দেখতে পেয়ে পথের অন্য ধার দিয়ে চলে গেল। সে পথে এরপর একজন লেবীয় এলো। তাকে দেখে সেও পথের অন্য ধার দিয়ে চলে গেল। কিন্তু একজন শমরীয় ওই পথে যেতে যেতে সেই লোকটির কাছাকাছি এলো। লোকটিকে দেখে তার মমতা হলো। সে ওই লোকটির কাছে গিয়ে তার ক্ষতস্থানে দ্রাক্ষারস দিয়ে ধুয়ে তাতে তেল ঢেলে বেঁধে দিল। এরপর সেই শমরীয় লোকটিকে তার নিজের গাধার উপর চাপিয়ে একটি সরাইখানায় নিয়ে এসে তার সেবা যত্ন করতে লাগলো। পরের দিন সেই শমরীয় দুটি রূপোর মুদ্রা বার করে সরাইখানার মালিককে দিয়ে বলল, "এই লোকটির যত্ন করবেন, আর আপনি যদি এর চেয়ে বেশি খরচ করেন, তবে আমি ফিরে এসে আপনাকে তা শোধ করে দেব।" এখন বলো, এই তিনজনের মধ্যে সেই ডাকাত দলের হাতে পড়া লোকটির প্রকৃত প্রতিবেশী কে? সে বলল, "যে লোকটি তার প্রতি দয়া করল।" তখন যিশু তাকে বললেন, "সে যেমন করল, যাও, তুমিও গিয়ে তেমনই করো।" Hallelujah. Hallelujah. Tamo borok khoroksa thangwi tongmani, sabai romjakha bwskango lamao dagai rok bai. Rwjakha thabra, rwjakha lathi usta rwjakha, bujakha. Ada mora hwnna thwidi thwidi. Thwidi thwidi jorao sabo laikha puila khoroksa Jews. Sabo, a priest hinwi sao. Priest, Jews. Okay. Khoroksa ochai. Ka a priest sabo Jews ochai mane no Kaitorno surinai. Okay. Law ta kerong bo tongnai rok. O thaisingo aje borok. Aje Jisu thani phainai bo same abo hai borok no. Bono no phwrwngna bagwi o kokno Jisu sawi tongo. Puila sabo laikha? A ochai, Jews ochai, lai thangrakha. Nokphang de, loiya se thangrakha. Tei khoroksa phaikha, mane a temple assistant. Levi bosongni hwnkhe o chwng Zakaias wngwi rwkha satrai songnai, amo hai assistant ta. A noktharo assistant khlainai. Bo khoroksa. Bo bo haino tamo kha nokphang nukya se khe thang paikha. Khoroknwi bo bo hai o a aino sinai rok. A saksani Khristian ni gosinai rok. Okay. Tei khoroksa sabo? Samaria. Samaria, Samaritan. Sabo borok? Kaitor le kwrwi, Kaitor kwthangno suriya. To tongmung khe bahai bini? Belai kaham. Abo bagwi khosakha, twlangkha, abo se biliya. Bini pocket ni rang tikhlaikha, even sawi kwlangkha, tongmung abo se kwbang khorsa wng khe ang pai rwphainai. Okay? Oro obo sawi tongo, sabo oro o borokno hamjakma kwlai. Amen. So oro practical ni kokno sawi tongo. Ang hamjago, ang kwthar, ang Christian, belai khna tongo na. But tongmung khe kwrwi. Khristo tongmani no nukjakya. Kwthar tongmung no nukjakya. Kaham tongmani o songkhorya. Abo haiya, practical. Nwng swlaijak tongmani swlaijak tongo. Hallelujah. Tini kwbang jorao tamo thangba? Tamo thang kwbang jorao? Phale hamna naiya aro thangwi bo thang phaio. Ga o aro thangba. O aro thangkha. Kwbangma bwkha. Jodi onek projati mon jodi hoi, hai hinsa na, অনেক প্রকার। এখানে যাইয়া দেখি কেমন হয়, বা ওইখানে যাইয়া দেখি কেমন হয়। Jol jol mon. Abo hai jol jol mon. Jodi abo hai bwkha tongmung tongo hwnkhe, তাদের জন্য Tamni sanai blessings no? Ashirbad wngnai. Ishwar ashirbad nei. Hallelujah. Kaitor hamari kwrwi. Dui, tamni sanai kainwi nokao yak rwkha bahai wngnai. যদি দুইটা নৌকায় যদি আমি একটা পাও যদি আরেকটা নৌকা আর একটা পাও যদি আরেকটা নৌকায় রাখি, কি হইব? Tamo wngnai? Iyo klainai, iya bahai kijing no khlai. Hallelujah. So, order no bipod sa khlago. Aboni bagwi no, tomono Jisuno poito khlai hwnkhe, আপনি যদি ঈশ্বরকেই যদি বিশ্বাস করে থাকেন, তাহলে ওইখানেই থাকো। Amen. দুইটা মন যাতে না হয়। Hallelujah. Praise the Lord. Kainwi bwkha. Abo hai tongmo hwnkhe, kunu kwrwi Kaitor. Naina, naina, hwnkhe nai ma thang hwnwi. Buikhe hamwi khna, hai ma hammano nuknai, bui hammano. Oke, bui hamwi thangkha, swlaijakha. Abono simi nwng nugwi thang, naina phaiba ba. Nai, naina, tamo hwnkhe nai simi thangbai. Nugwi thangnai. Hallelujah. Manai manai thangnai, nwng khe buksa buksa tongnai. Hallelujah. Praise the Lord. Biswas. Unu khna ble. Borok kaham hwnwi gosi tongnai khe sabo ochai. Borok kaham kwthar hwnwi gosi tongnai sabo a Khristan hwnjaknai rok. Iya tongmung kaham khe sabwi thangkha, Kaitor khe siliya bo borok. Bo khe tongmung kahamo khokjagwi thangkha. So, ang bagwi no, jodi tamnai bokhorogo kwpalo Khristan ni sina bai bebak no wngo hwnkhe, duniya bokhorok swlaijagwi thangkha mo. Hallelujah. Oro kwpalo Khristan ni swijakya. Khristo gwnang bisingo wngwi nangnai. Amen. Tongmani bisingo Khristo gwnang kara kwplai simi tongo. A Khristo tongo, bukhugo tong kara kwplai tongo. Bwkhao bo tongo, tongmungo bo tongo, samungo bo tongo. Bebak jaga tongo Khristo kake ar kwplai simi se. Amen. Amen. Practical simi. Kaitor ano hamjakgo. Hala? Belai khe. Belai khe ano. Belai khe. Amen. Hallelujah. Aboni bagwi tamo sa, khoroksa poridi, 21. 21. Jisu aphuru no Phola Kwthar bai khapang kwchang rwjagwi sakha, O chuknoha bai swngcharni Bugra Apha, ang nono hambai rwo, tamni hinkhe nwng elem gwnang bai sanairokno sogwi tongmano siyarokno rwkha. Amen. Apha, nwng omono no kaham hwnwi kha tongmani. Hallelujah. Tei khoroksa? Jisu aphuru no Phola Kwthar bai khapang srang rwjagwi hai hwnwi sakha, Yes. O chuknoha bai swngcharni Bugra Apha, ang nono hambai rwo. Tamni hinkhe nwng elem gwnang bai sinairokno khogwi tongmano siyarokno si rwkha. Amen. Amen. Elem gwnangrokno siya. Khwnadi kaham khe. Elem gwnangrok sina muchungmani si manliya. Khwnana muchungmani khwnai manliya. Bujina muchungmani buji manliya. Abono chwngno buji rwkha. Hallelujah. Hai hwnwi sao. Tamni sa? Okay, poridi. ঠিক সেই মুহূর্তে পবিত্র আত্মার আনন্দে পূর্ণ হয়ে যিশু বললেন, "পিতা, আমি তোমার প্রশংসা করি, কারণ স্বর্গ ও পৃথিবীর প্রভু তুমি। এসব বিষয় জ্ঞানী গুণী ও বুদ্ধিমান লোকেদের কাছে গোপন রেখে তোমাদের শিশুদের কাছে প্রকাশ করেছ। হে পিতা, এতেই তোমার আনন্দ।" Amen. Amen. Saksa siu rwnai obab kwrwi. Phiyaba je Kaitor rwmani lama a Jisu sokphainai rokno khe tamo khlaikha, phang phang khe bebakno buji rwkha hinwi sa. Amen. Tini kwbangma bujina buji manya. Hamna muchungo hamwi manya. Problem nongkhorna muchungo nongkhorwi manya. Karon tamo bo sak sakno sijago, sak sak kaphrao. Phiyaba je sak bedogwi mannai, aborokno khe tamo khlai. Laisa khe no phang phang khe buji rwo. Amen. Hallelujah. My Father has entrusted everything to me. Verse 22. No one truly knows the Son except the Father. And no one only truly knows the Father except the Son and those whom the Son chosen to reveal himself. Point 22. Kokborok bai pori di. Apha ani yago bebak no rwbaikha. Sabni yago bebak rwbaikha? Jisuni yago. Next. Aphano karwi Sajlano sinai kwrwi. Nukha? Bebak sabni yaphao? Jisuni yaphao. Tabuk Jisuno sinai khe sabono nang? Apha. Kaitorno nango. Next pori di. Phiya Sajla bai Sajla sinina muchungma borokno karwi Aphano sinai kwrwi. Okay, ang pori swngo. Ang kisa complicated khe swijak. My Father has entrusted everything to me. Mane bebak sabni yaphao, Jisuni yaphao. No one truly knows the Son except Father. Kaitorno chwng kaham khe sinna bagwi, mane Jisuno kaham khe sinna bagwi sabono nang, Kaitorno nango. And no one truly knows the Father except the Son, hinwi sao. Tabuk Kaitorno kaham khe sinna bagwi sabono nang, Jisuno nango. Mane interrelated. Nwng Jisuno sino mane sabono sini? Kaitorno sino mane sabono? Jisuno. So abo, nwng abo kaisa bai no two in one hai da, kaisa bai no complete wngwi thang bai. Amen. So borok chwng teibo kuthuk khe buji lainai, kebo aswk khe buji narwkdi. Ang bagwi tamo sa, "Blessed are the eyes that see what you have seen," hinwi sao. Verse 23 o. Pori na khoroksa? Sagrirokni phaising uphilwi Jisu borokno sini hai hwnwi sakha, Omorokno nukma bai norok hamchajak. Ang norokno o kok sao, norok nukmano aswk diyarirok bai aswk bugrarok naina muchungwi sudu nukya. Norok khnamano khnana muchungwi sudu khnaya. Hallelujah. Pori di Bangla bai. Bwswk 22 tamo? 23 pori di, 23 bai 24. এরপর শিষ্যদের দিকে ফিরে তিনি একান্তে তাদের বললেন, "তোমরা যা দেখেছ, যে চোখে তা দেখতে পায়, তা ধন্য। কারণ আমি তোমাদের বলেছি, তোমরা যা দেখেছ, অনেক ভাববাদী ও রাজা তা দেখার ইচ্ছা করলেও তা দেখতে পাননি। তোমরা যা শুনছ, তা শোনার ইচ্ছা করলেও তারা তা শুনতে পাননি।" Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Isaiah tamni saka Jisu achai phainai. Yes. Saka dangla bo bera khe ratharjaknai, jotoni sumsokno rujunai, bo just sajak kha ba sai simi khnari kwlangkha, bo Jisu no nukha. Yes. Yes. Bo nukna no muchung khna. Obviously, a sumsok swkangnai sabo nukna muchung ya tongba. A sumsokno rujunai sabo nukna muchung ya tongba. Bo sai simi se ma kwlang sio, nuknani bini khomota kwrwi. Khomota kwrwi mane sem manliya. 700 years before sajakmani Jisu achaini hwnwi Isaiah ni bisingtwi. Phiya ba bono nukha Jisu no. Sabo a Jisu samung kaham khlaimani a benefit rokno enjoy khlai tong tabuk. Borok khe sai simi kwlango, chwng khe a sai kwlangmani abo kubui wngkha, a kubui chwng tabuk khopjak bai, a blessing a hamari bisingo tabuk khopjak kha. Tabuk sabo hamjak. Hallelujah. Praise the Lord. O nokno sabo tang? Kamrok tang na. O tam wngkamo building tangnai rokno. Mistri. Na mistri hwn. Baksa raj mistri hwno ang kok bai khe. English rok bai tam hwn. Okay, just tang na sita. To swnamnai tong lana. A swnam rok bo bahai na. Sitrama. Ha? Sitrama. Cement man ma rujukha. Bahai ya bro. Cement rujukha bahai ma tong. Jespan hilik ro rujukha. Rujukha. Bahai ma tong to tong tong. Pura de ro raksa ya kan tong tong de pai. Mani rujukha bahai ma kosto wngna. Kosto. Onek kosto ko swnamjak obo. Phiya bo tabo asugwi AC bisingo enjoy khaini samsa. Sabo. Chwng. Chwngno swnam obo. Tabe enjoy khe sabo khlai sla. Chwng. Same. Je wngmani ni thaka kosto, abo sin tamo naijak ya. Chwng oro tabo khusi. AC bisingo asukjak. Hallelujah. Tamo kung sai tong. Jisu kosto bebak rujubai kha. A kosto no twi nwng dukhu nangmani ya tabuk. Abo kosto nini bagwi khlaijak kha. A rujumani nini bagwi rujujak kha. Tabuk tamo? Jehetu bebak mari kwlang kha ba, ready khlaijak tabuk, jemon room ready bahai khe, chwngno ready khai kwlang kha ba, tabuk tongthokna simi se. Amen. Hallelujah. Phai teibo buji laiya de, bwrwi khoroknwi kok pori laiya se. Bwrwi bibi bahano. Borokni bisingtwi Kaitor chwng teibo kok laiya. Borokni khoroksa 38. Luke chapter 10 verse 38. Jisu bini sagrirok bai thangte thangte kami khungsao sokphaikha. Aro Martha hwnwi bwrwi khoroksa bono nogo kasa rwkha. Okay. Mariam hwnwi bini bahanokjwk khoroksa tongo. Mariam Jisuni yakung yaphango achugwi bo kok samano khwnaui tongo. Yang Martha khe cha rwna khan rwna samung twi pailaijak ya. Bo aboni bagwino Jisuni thani hai hwnwi sa phaikha, Subrai, aswk samungno kwkwi ani sago mang phinwi tonkha. Nwng omono nukya da? Ano chuba di hwnwi bono sa di. Subrai hai hwnwi bono sakha, Martha, khna di, nwng samungno mang khorok mihimwi tekto manjagwi tongo. Nangmani manwi le mungsa se. Mariam samung kahamno siui nakha, abono bini yakni twlangwi man glak. Nukha ble? Jisu borok thangkha berainani. Martha. Mary, Martha hinwi khoroknwi tongo. Bong hinwi thangkha. Okay? Tabuk thangma thangkha Jisu sogwi kha. Jisu phaimani tamla. Biyang khakchangma thangwi berai tongwinani able bini kokno khwnanani, bini yak tola tongnani. Abo se Martha khe tamo? Ha? Tam tamo soka sai miya, wa orang mau den rok da, jaga rok da. Ami somoi paile, engka sida hai kok bai sa sa. Yang Mary hwnkha khe Jisuni yakung yapha tolao relax khe bo tamo sa abono khwnaui tongo. Kudi phaikha bai sino. Ha, tamo nwng bono mungsa phano saya, ha, ani mwnaino. Martha sapaikha Jisu thani phai complain. Ang khe oro mamwi songwi kolnwi sora sora lengwi tongo. Jisu nwng dagi nai bono kisa ano chuba thung hwnwi. Tini se borok bo hai. Hallelujah. Jisu tamo sa, o lengjak borok no ani thani phaidi, lengla phaidi. Hai kolnwi sora sora khe khabrum phaidi da, ni saba. Norok lengwi tongkha phaidi, lengla phaidi. A lengla phaidi no bosi dai manya. Taphano kapra sini kaprai, kapra sini kaprai, lengprai tongo. Oro lenglai tongnai sabo? Mary. Kaprai tongnai sabo? Jisu bo jaga o, borok jaga o. Jisu logi tongtwtwi se sabo kaprai tongkho? Nwng bo abo hai tongkha nai. Nini langmao Jisu sok paikha, nwng tabuk phano kaprai tongkho hai da? Ang mwthangnaisa, a samungno swnamnaisa, a bebakno rwnaisa, tabuk nini nogo nwng bai baksa, nini bisingo nwng tei tamni kapnai tongkhuba, lenglana ready ba? Jisu bo kok saui tongo. Hallelujah. Tam saka, "My dear Martha, you are worried and upset over all these details. There is only one thing worth being concerned about." So Mary has discovered it, and it will not be taken away from her himself. Hallelujah. Mary je jagao lengla kha, a Jisuni yakung yapha tolao, a lengla mungno khogwi nanani tei keboni khomota kwrwi. Phiyaba nwng le bono uanajagwi tong Martha, a swngcharni samung nwngno twi da? Bo torkuk. Samung nwngno torkuk, nakhe ba mwthangjakma kwthang. Bo torkuk na sala? Nwng kwthang tongmano torkuk, na wahan mosdeng abono torkuk? Bo torkuk. Sori hamya, lung lung kwlaijak. Chanani mood kwrwi. Moha wahan phano bera bai sai jaba no. Sak kaham khe le. Ke, ke da, ke da. Eda, aphuru basa, esa basa ya le. Chwng buphuru samung khamsai ma? Kaham tongna bai samung na? Mwthangjak mungha kwthangno tongna bai samung na? Malai nango, aboni yago se chana chaya ble. Nwng chana twi no kaprai tong, yang kwrwi kwthangno tongno tong ya saimiya. Tini hai mula na, kuti kuti ajina bagwi pura tam khlai tong, kol de khlai tong, thwi de khlai tong saimiya. Hai dada? Kwbang kuk, mane, tamnai luxurious nukhungo tongo, problem tamo khe, ai gastric sai khe, ai, tamo tamo, ai, bo ai, kama khe, gastric sai. Ya, bini obab kwrwi, kwbangma manwi chana bini khomota tong pai, haibo tamo, sai manya. Strike. Bahai ba tong abo. Strike. Tongma khe tongo, bini obab kwrwi, sai se maya. Bono bujikha? Yes. Nwng bebak jaga complain tongma bagwi malik nango. Malik sara tongkhe gastric bo phainai, bisma samo phainai, problem bo phainai, kwbang phainai. Hallelujah. Apnar malik holen Ishwar. ওই মালিক যদি আপনার সঙ্গে থাকে, তাহলে রোগ কোনো সময় আপনার জীবনে, tamo sanai? আসবে না, sanai, প্রবেশ করবে না। Tamo nai, kwplai wngmaya tamo sanai? ক্ষমতা দেখাতে পারবে না। Yes. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Buji khna de? Malik, malik, malik no malik. Ang malik no malik no sinai sama jaga bukhuk nwi bisingo Mariam. Martha se sinika. Ha, malik phaima se malik kok sayo se bini biya jaga pai ya. Sarna bagwi ma. Cha thamani pai. Cha thamani. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang mani jephru phano nwng, okay, ang kwplai no sai mankha, aro tei nwng usuna da thangdi. Amen. Amen. Mana mama khe mungsa se. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ang sudu to basore, tei aswk borok masing thangdi.